Yo. Siap. Bawa barangnyo, jual ke Asep Jablay. Siap, Bang. Tapi cak ado yang kurang, Bang. Oh yo. Musik. Apo gawe kau nyadap karet? Kau tahu rego karet sekarang murah. Mangkonyo, Pak, karet lagi murah, men, turunilah tu barang tu. Hah? Galak payu dengan sudah, Dek, main hari ya dak? Siap, Bos. Nah, ada kendala. Jadi kamu inilah perusak generasi muda. Kamu transaksi, eh? Transaksi apo? Itu narkoba ke? Hah, basing banget. Tunjuk. Siap, Bos. Kami ni lagi transaksi jual pupuk Pusri, biar tanaman wak ini tumbuh subur dan bebuah banyak. Nah, bagus lah begitu lah. Duluan, eh. Eh, kayak tu, ngomong-ngomong, ada lokat nyangkul bekebun dak? Ino job branded lagi sepi. Habis ngentak Egon, boleh lah Palembang ini. Aman sekarang. Waduh, nah, kau sadar be karet aku, eh? Karet dari mano?